Völd eru ekki fengin með ofbeldi. Völd eru fengin með þekkingu, innsæi og samböndum. Það getur enginn verið í sérsveitinni sem getur ekki valdið sjálfum sér. Sumir ykkar eru ekki nógu sterkir til þess að vera ekki verið. Hvers vegna viltu fara í innra eftirlit? Ætlar að fara að klaga aðrar löggur? Ég þarf að segja þér leyndarmál. Það svíkari í löggunni. Þú þekki margir. Yfir núna fíknirna deildar lögreglunar. Núna hann litla rottan hann Sergei. Þessi þú þá þetta sambúið sem marsum þá kannið áhuga sem er margir. Við erum að byggja þeim að njósna margir fyrir okkur. Getur þú aðstofað mig eitthvað? Bara mjög góð hugmynd. And then you told me to keep my eyes open. His name is Hannes. Eldnason. Við erum alveg að vera komin heim. Það verður að hjálpa mér að finna eitthvað á Sergei. Ég vanda smá upplýsingar, sagði. It's just a simple pyramid scheme. I acquire some product, I sell it to you, you sell it for me. I also have people to answer to. I can't give you more time because I don't have more time to give you. Their lives are in your hands.